에이, 멍함, 나이코, 워리글 사는 기지. 낭그 사나다와 야들바 워리 얌 레이레네. 에, 다까이파, 아맘바시다 아이디, 강무 강루레. 아탱바시다, 까람바 와리 레이러버게. 아탱바시다, 까람바 와리 레이러버게. 가이나, 에이, 난 아탱바시다 짤루리바시, 가다이드노. 미기 맛봇 후라르리브로 에 다카라이시 야우비리드나 아숨마 스와이 파우 코이 톡루브니다 탱락바시다 염다 할라게나 락바다 다드 코이가 탱나리바시니 낭나미나이 승승야라 라우닐리와 Laupam Sam Livado Kanadagi Ayaba Lowy. I on the same hayo. Aluga Kana Kamdona Aduk Yamba Ua Monsong sing ado Pukdok sing doi. A sing Bahayo Not Dravadinang Paroi Kang Labra. Takaipa Matukitamukto everybody Tad the Koigi. Ipan kulak padagi ayaba lauchabani. Ipalda haijabada ipalna nungsibidana yabirakpani. Uwa pukthokpa semba sabadi aigi tau gorgoga suminajabani. Maduma pare. Aduga nangna namidangi matamda marshakangdo miyoyamaga laikai da laiba Laisa singi yamda koi basali hai basya sumbara masak khang dawan upa kanano sayang na hayo ta kai pa hoi pa khang oi bani na koi udi satse masak khang dawan upa adu kanano hai bani Aiga Saminabadi, Aigi Maru Gorgotani. House, ha! I could the power, Laisamin Yadravasida. Gorgon koi high with the yab and piece labrane. Oi the bangangano, mongam, Nananga Saminaba mioi. I koi. Asiwaigi Mio in a day Hine. A siang manita kare. I get some in a day I give Maru Gorgotani. La Wafamasi Hausimak Wapang Navatare Nasimu Hausic a sing Makang the Bayadre. Mongam onthokpada sanida ko haina khanjaram haujik mahakku kaipa amasung kharaina gorgo gi yungi lambi da satnanaba haibadagi gorgo gi yumlom da laklam yambung kaipa amuk ngai ai bikok kaidoraga as Nananao kaha karaina kara hai singlam dravadi ngasidiak hui na selam gadaba chamna da lili hai na ibema ta ahli Hey, Kari Haiba Ganja Chakwi Kankramanbo
조는 나오네. 나 콩을 당해야 줘. 타이브는 갈증아, 이거는 이마이, 폐마.